bo ja robię relacje. IM 2000, o kurwa, 19, Patty Mordora, Seto Kamil oraz Laura. I jak wam się podoba tegoroczna impreza? Laura, ci się podoba? Tak, ale jest zimno. A Kamilek ci? Mi się. A Patty? Siedzi w chuj. Co tu się? Ale kurwa, no jedź, a nie pierdol. Ja pierdzielę, nie wierzę w wiarę. Mam nagrane jak Kamil przeklina. Zachowałem się jak gówniarz. No, a ja chciałem też powiedzieć, że mi się też bardzo podoba. Nie nagrywaj tego, bo stary, poszliśmy nie na pasach. I my tu. Okej. Kamil, ty już nie udawaj, że rozumiesz po angielsku, co się mówi do ciebie. A tą bombę ci znaleźli? No, w breloczku. O, to kurde lipa. Patty, a wiesz co to jest? To jest taki to jest taki alkomat wielki. I tu się przełazi. I jak To jest teleport. masz alkohol we krwi, to tu pipczy. A ja przeszedłem tędy i nie zapipczało, a dziwne, powinno. A mnie zapipczało. No bo Patty, patrzcie, ludzi tłum, MCK, potem wam jeszcze pokażę spodek. To jest pierwszy raz od bardzo dawna, kiedy ja robię taką relację, że w ogóle coś mówię. To jest bardzo niestandardowa do mnie rzecz. Patty, jesteś dumna ze mnie? Bardzo. To dobrze. Dobra, to papa, do zobaczenia. I ja wam zrobię taką relację, ale musicie mi teraz kliknąć... O, patrzcie, panie idą. Musicie mi kliknąć łapkę, Patty, w jaką łapkę? W dół. Głupia baba. Nie no, w górę. W górę? W górę. Pokaż jak to Tak. wygląda. O. Także moi drodzy, tam idzie słynny Energik, a tak naprawdę to nie jest on, tylko ktoś podobny. Tam jest spodek. Wejdziemy teraz pokazać wam, co się dzieje na spodku. Tu jest głośno. Patrzcie ile ludzi. Patrzcie to. Patrzcie co tu się dzieje. Grają w waszą ulubioną grę. Tam siedzą, tam, wszędzie. Tam jest scena. Jest kuchar. Patrzcie. To jest kurde esport. Tak to jest właśnie. Tu moi drodzy, jak ktoś się nie ma w co ubrać, jest nagi, to może sobie na przykład nabyć coś. A do ubrania właśnie. Patrzcie. Tu moi drodzy ESEA. Nie wiem co to jest i o co chodzi w ogóle. Tutaj moi drodzy Filip o fikuśnej nazwie Hue, znaczy Hue tak naprawdę. Możemy kupić myszkę, klawiaturę. Patty, może myszkę byś sobie kupiła? Nie Mam potrzebujesz. już jedną. Bo właśnie to chciałem powiedzieć, że mnie zepsułaś mi żart. Można kupić zapiekankę plus zapiekankę, albo hot doga plus hot doga. Tutaj pan w cosplayu strażaka. Widzicie? Przedział wiekowy, są starzy, są młodzi i są naczosy. Tutaj panowie się bawią fikuśnymi czerwonymi pałami. Tu na przykład możemy sobie kupić donata, czyli takiego śmiesznego pączka z dziurką. Tutaj moi drodzy PaySafe Card oferuje nam możliwość zagrania w coś, nie wiem, w takiego ala Pacmana, tylko nowocześniejszego. Tutaj jest taka ciekawa wariacja na temat Space Invaders, czyli że jeden, jak widzicie, wali, a drugi operuje tym oto wielkim falicznym symbolem. Jedno jest pewne, ludzie nie umieją chodzić. Tutaj moi drodzy znowu sprzęt z waszą ulubioną nową grą Battle Royale, czyli Apex. I właśnie to jest to, co lubimy najbardziej. Świecące komputery, świecące klawiatury, świecące myszki. I wszystko się świeci. A wiadomo, że jak się świeci, to gamingowe, czyli lepsze. Chłopcy tutaj grają w CS-a. Jeszcze o dziwo ktoś gra w CS-a. Tam jakieś kantowanie, jakiś oszust naciąga ludzi uczciwych. Kogo my tu dzisiaj mamy? Ilu markom zrobimy dzisiaj reklamę za darmo? O, nasi.
od tej nieszczęsnej gry. Znaczy nieszczęsnej, tak, trochę szczęsnej, trochę nie. I tak to wszystko wygląda. Płynne chipsy Pringlesy. Tutaj mają bardzo oryginalną reklamę. Tylko wy tego na filmie tak dobrze... O, znikło jak podszedłem. No ciekawe. Przeszukanko. Miejmy nadzieję, że nie będzie tego testu tak zwanego cavity search, czyli rękawiczki. No nie. Tutaj leci ulubiony od Patty Lord Crushville. Tu nie wiem, czy w ogóle można wejść, ale my wejdziemy. Bo my się nie boimy niczego. A Patty to już się w ogóle niczego nie boi. Idziemy. Patrzcie teraz, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Bo jedzie rollwaga. I ciach. Aha. No to żeśmy wyszli. Z dupy strony. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Smacznego. Tutaj pan ma cosplay służb informacyjnych. Całkiem spoko. Też sobie takie zrobimy na przyszły rok. Bo ja wam pokażę, że my oprócz tego, że mamy takie coś, jeszcze mamy takie coś. I musimy to pokazywać, aby być przepuszczani w strategicznych miejscach i korzystać z profitów posiadania akredytacji. Ja medialnej, a Patty gościowej, która tak naprawdę Ja jestem biedna. jest taka najsłabsza, ale jest. I tu jest taki tunel, w którym jak się idzie, to się zawsze traci zasięg. Ale ja teraz nagrywam, także zasięg się nie straci. Ha! Dobre, Patty, no wymyśliłem, nie? O, patrzcie, tu kolega ma kamerę, kurde, ze statywem. A nie, teraz mu zdupimy ujęcie, to może przejdźmy na drugą stronę. Bo tu widzę, że tu jest jakiś zamysł artystyczny. Aha, bo kolega robi takie fajne ujęcie tutaj po tych plakatach, co są na ścianie. To ja nie będę gorszy, też wam pokażę. Patrzcie. Cieszy się, bo wygrał puchar. Szczęśliwy jest. Nie jest chyba szczęśliwy, że się znalazł w Katowicach. Też jakiś... A ten tak patrzy, jakby ktoś mu miał ten puchar zaraz, że tak kulturalnie powiem, skraść. O, tu się chłopcy cieszą, tu jest energia, tu jest w ogóle wejście. I tam grają prawdopodobnie baby. Grają w CS-a. Co się dzieje, moi drodzy? Liga VR-owa, Oculus i ESL? To co oni tam, w Beat Saberze? A tam można kupić wino. W samym środku akcji jesteśmy. Chodź tańczyć. Nie, bo się nie tańczyłem nigdy. Widzicie, jak się można kulturalnie ładnie bawić. A nie całe życie w tym telefonie, jak Patty. Panie, od których sobie wcześniej żeśmy schachmęcili po bombonie. Nie, głupio mi tak jest już, Patty. Co za dużo, to niezdrowo. Wreszcie coś cosplayowego, moi drodzy, co zobaczycie. Ładne, kolorowe. Nie mam pojęcia, co to było. Okej, dobra. O, Jezus. Widzicie? Osoby konsekrowane się pojawiły. Patrzcie, pan Batman. Zawsze się zastanawialiście, jak wygląda bez maski, teraz już wiecie. A nie, w sumie Batmana to akurat można było zobaczyć bez maski. Wasza ulubiona gra sportowa. Tutaj wczoraj leciały pornole, nie żartuję. Naprawdę, niestety. Patrzcie to. Na pewno byście chcieli coś takiego w domu. Chociaż ja paradoksalnie bym nie chciał. Furia pustki! Furia pustki, co to za postać? Jest bardzo głośno tutaj, jakby to kogoś bolało, to można na przykład sobie włożyć stopera do ucha. Dziękuję bardzo za udział. To jest klawiatura idealna do graczy Fortnite'a. Dla ciebie. No, No, a tu my jesteśmy. patrzcie, jaki ja jestem poważny. Wojna chyba będzie, bo żołnierze łażą. Tutaj fajny komputer jest na Corsairze. Kameruję. O, Koncepcja taka. strasznie zaniedbany, cały zakurzony. Patrzcie, pani jest przebrana za kogoś.
Nie mam pojęcia za kogo, ale bardzo ładnie. O. Tutaj też jest cosplay, a to te fajne plecaki skandynawskie. Ale śmieci, ale trzeba będzie potem sprzątać. Masakra. A tutaj jest, moi drodzy, wielki tir, który się nazywa Wielka Betty. Jasiu tam był. Jasiu Szoszowo. Ja kameruję Jasia, który kameruje mnie, a to wszystko jeszcze streamuje Patty. Tego jeszcze nie było. O, Ale to, co ty kamerujesz, nie streamuje się tam. To się streamuje całkiem co innego. Myślałem, że już taka technologia, że się wszystko naraz. Jeszcze takiej technologii nie mamy. Taki młody i już w bluzie od graby. A tu jest taki wyjątkowo mało znana persona. Może coś tam wam się obiło. Kiedyś był chudszy. już lat. Mówiłem, będzie wojna. Fajna taka obudowa, ale młodzieńcze, co tam masz w tym worze? Wygrałem. Ja, ale fajną myszkę żeś wygrał, złodzieju. Tutaj czerwono, jak na dzielnicy czerwonych ratarni w Holandii. Ludzie sobie wypoczywają, zmęczeni po całym dniu łażenia po spodku. Moje ulubione, to jest Jurajskie Katowice. Pięknie to wygląda. 2, 1! Ognia! Dogryweczka. 3, 2, 1. I dogryweczka. 3, 2, 1. Dogryweczka? Tak się robi reklamę. Patrzcie, tu jest zebra z wedla, a tu pani rozdaje. O, można wsiąść, można pogłaskać. Więcej niż jedno zwierzę to lama. Thank you guys so much. One more time, make some noise for our game set winners. Trochę cosplaya. Patrzcie, pani tańczy. I auto. Patrzcie, ej, kolega tutaj wyniósł Playa 4. Ej, to dla A ty mnie. akurat potrzebowałaś Playa. Ej, zmieści ci się. Pani tańczy. Co opluła chyba suby był? A, to Wasza ulubiona gra. Ale przystojniak, patrzcie to. Wielkie brawo i aplauz! Zwycięzca Beat Saber Wojtek! Już za chwilę w jego ręce powędruje komputer. Wszystkie dziewczyny nagroda już główna, wiadomo co. Intel Core i7 Ja w pierdzielę. nowoczesnym komputerze stacjonarnym. Co wygrał? New. Zwycięzca Beat Saber Wojtek! Jeszcze raz gratulacje i brawa! A to Wojtek, a żeby mu się zepsuł, a żeby mu nie działał. Bo to nie może tak być, żeby moim kosztem ktoś kompa wygrywał. To jest najnowszy trend battle rollarowy Słyszę, że tutaj walka Apex. gdzieś się dzieje po lewej stronie, Odpalony, bardziej moi po stronie drodzy, zachodniej, gdzie akurat na zawodnicy się takim przemieszczają, sprzęcie, chyba szukają swoich przeciwników. podświetlanym. Często taktyka, tak zwane na trzeciego wbiegasz, kiedy dwa zespoły się ze sobą naparzają, to ty po prostu ma przybiegasz takiego i smoka. czyścisz to, co pozostało, bo zazwyczaj zawodnicy wtedy już wykorzystają. Motyw, jak widać, szatanistyczny. I widzicie, chłopcy tutaj ładnie klasycznego CS-a, a nie tam jakieś Apexy. A tutaj słynny Szymon Alaba. Na pewno nie macie pojęcia, kto to jest, tak samo jak ja. Chińczyk z Jest to Chin. więcej niż jeden. Czekajcie. Jak się nazywa to najśrodek? Kto z was wie? Kto z was zna i wypowie? Działa zoom w aparacie. Chciałem sprawdzić tylko. Najlepsze wrażenia by były, Patty, jakby po upojeniu alkoholowym tam. Zaś ten Fortnite. Fortnite. Czekolady odpowiadają. Elegancki cosplay ratownika. Patty, będzie wojna. I to, moi drodzy, był właśnie AIM 2019, edycja 5. chyba już, w Katowicach i to chciałem powiedzieć, że to tyle. Fajnie, bardzo fajnie. Patty, podobało Ci się? Spoko. Spoko.
No to tak jak Gracjan Rostocki trochę wyraziłaś opinię. No, Spoko. fajnie, bardzo fajnie. Także my wam dziękujemy za uwagę. Pozdrawiamy wszystkich, którzy nas spotkali, widzów i widzimy się na streamach i u mnie, i u Pati. I zostawcie łapkę w górę i cięcie. A jeszcze taka kropka nad tym, coś tam. IMM, ale są rzeczy ważne i ważniejsze. A to jest rzecz najważniejsza.